Azul fell-awen a Leqbayel, ass-agi-nni ad wen-xedmeɣ une leçon neɣ tamsirt tamaynut en pleine nature. Ihi tamsirt-nneɣ n wass-agi-nni ɣef wagguren n useggas. Ad wen-id-zwireɣ s waggur amezwaru akk i tessnem merra, c'est janvier umi semman yennayer. Ma d le mois de février, semman-as furar. Mars, semman-as meɣres, yettemcabi-yas. Avril, semman-as yebrir, yettemcabi-yas. Mai, semman-as mayu neɣ magu. Ma d juin, semman-as yunyu. Juin, wen-id-fkeɣ amek ad tɛeqlem netta akked juillet. Juillet, semman-as yulyu. Yiwen s n, yiwen s l. Yunyu, axaṭer juin yettfaka s n. Ma d juillet, yesɛa double L deg yisem-is, donc yulyu. Akka ad sen-tecfum. Yunyu, sin akin d yulyu. Le mois d'août, semman-as ɣuct. Ma d septembre, semman-as ctember. Octobre, semman-as tuber. Ma d le mois de novembre, neɣ aggur n novembre, semman-as unbir. Ma d le mois de décembre, semman-as dujember, i d netta i d aneggaru. Ssarameɣ teɛǧeb-awen la vidéo-yagi-nni. N'hésitez pas à partager, à vous abonner pour plus de contenu. Ar timlilit.